Kadang-kadang ibu bapak ado nampak dek urang sagalo macam mambukak aurat. Ndak ado dibahasa dek urang ko salah lah. Terjadi kadang-kadang banyanyi di ateh pentas aurat bacogokan, ndak ado urang nan mambahas dah. Banyak keonaran terjadi, ndak ado nyo kecek sasek dah. Mangaji awak takah kini, ado lo urang mangecek sasek. Kalau manuruik ambo, urang nan indak mangaji tu nan sasek. Masa urang mandakek kapado Tuhan nan sasek? Barati urang nan manyabuik sasek ko, utak e sasek. Ah, itu. Urang nan mambalakang kapado Allah, ndak ado nyo kecek salah dah. Urang nan indak sumbayang, ndak panah nyo bahas dah. Urang mangaji, bahas supayo dakek dengan Allah, karano di dalam Quran Allah mangecek, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kapado Aku. Gunonyo awak dibuek dek Allah untuak manyambah Allah. Manyo Allah tun indak barupo, indak batampan, tapi awak disuruahnyo manyambah Inyo. Baa caro e kalau indak dikaji? Lai ka mungkin? Sadang caro mambuek lapek jo harus dikaji. Iyo toh? Caro mambuek onde-onde harus dipelajari, apolagi caro batuhan kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ado lo mangecek sasek, barati urang ko aka kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai saat kini nikmat Allah selalu menyertai kita, sehingga masih diberinyo kita kesehatan, diberinyo kita kesempatan, masih dapek kito maulang-ulang kaji, itu tandonyo nikmat Allah sarato kito. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan beliau, sehingga kito lah dapek mametik agama yang diridhoi Allah, yaitunyo agamo Islam. Dan berkat juo daripado perjuangan para guru yang memberikan pengajian kapado kito, sehingga tahu kito dek Allah, tahu kito dek Nabi. Itu barakaik dari guru. Kan iyo, nak? Sebab yang Nabi tu lansuang, nan ka magiah kaji ka awak ndak basobok doh. Sabab awak ko iduik di zaman kini, Nabi alah dahulu di zaman dahulu. Kan iyo, nak, ah? Barakaik perhubungan kito dengan guru, guru pun batali dengan para gurunyo, sehingga kito telah diperkenalkan kepada Allah, lah diperkenalkan kapado Rasulullah. Lah pandai awak sumbayang, lah pandai awak bazikir, pandai awak baibadah, barakaik nan diaja dek guru. Oleh sebab itu, dek awak nan basamo, paralu kito di siko banyak-banyak salawaik ka Nabi, supayo di ari kiamat nanti awak disonsongai dek Nabi dan ditolong dengan syafaat. Sabab di ari kiamat tu kito ndak ado badunsanak. Ipa bisan urang sumando mamak umah gai, ndak ado di ari kiamat tu doh. Kito mamikian untuang surang-surang. Lah banyak kito baco, basobok di dalam Quran. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Tu di dalam Quran, basoboknyo dalam surah Al-Hijr, kalau ndak salah. Pada hari ini tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati, harato banyak jan dipanggaan. Oh, anak santiang pangkeknyo iko, itu di dunia, di ari kiamat ndak ado carito. A yang dipandang oleh Allah biqalbin salim, hati yang selamat. Jadi, urang yang bisa manyalamatkan hatinyo di ateh dunia ko daripado syirik, daripado munafik, itulah hati nan dipandang oleh Allah di ari kiamat. Jadi, indak bisuak kito salamatkan doh. Salamatkan kini dahulu. Jadi, mancari keselamatan bisuak tun, caroe kini. Manyabik ko, indak kini doh. Manyabik tu bisuak, kini manga namonyo batanam. Tapi, kok ndak ado nan ka ditanam, a nan ka disabik? Padi urang ka disabik, padi urang untuak urang pulo. Kecek Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini ladang persemian bagi akhirat. Jadi, kok banyak sawah awak kini, ladang awak, apolagi boneh pulo, mangko banyak nan ka awak sabik nanti di ari kiamat. A ladangnyo ladang amal. Berzikir awak, beribadah awak, ati awak mangana Allah di mano sajo kito barado. Jadi, ado banyak karajo manyababkan sakik awak. Ado tigo. A tu, nan partamo, al-aklul katsir. Nan kaduo, an-naumul katsir. Nan katigo, al-kalamul katsir. Ado tigo macam nan mambuek awak sakik. Yang partamo, al-aklul katsir, banyak makan. Lah balinyang paruik, a baisi jo baru. Undang-undang ado lo dinyo daripado muatan balabiah. Daripado nasi balabiah, rancak paruik suntiah. Kalau di ambo, mak balabiah jo lah nasi tu. Kalau suntiah paruik kini, apo untuak bisuak lai? Ah, lah bamiak-miak, balinang-linang paruik tu, a nan tangan manyuok jo tu. Kok iko sipaik nan dikarajokan, iko mambuek kito sakik. Jangankan sakik bamaripaik kapado Allah, tubuah pun sato lo sakik, sabab duduak ndak luruih lai. Lah sagalo payah. Ah, itu. A nan partamo tadi, al-aklul katsir, banyak makan. Jadi, Nabi ko sangaik cinto kapado urang nan saketek makan. Itu mangko sampai alah lapa mangko makan, baranti sabalun kanyang. Iko lah labiah lo daripado kanyang, alun jo baranti lai. Makan a namonyo tu. Jadi awak baa, agak-agak jo ka kanyang, baranti jo awak lai. Baa tun, mahindarkan daripado panyakik. Sabab ukuran paruik kalau ndak sasuai lai, cubo caliak, kalau ado kini ko karuang diisi jo, ndak tamuek lai dipadek jo, kasudahannyo karuang tu baa? Kan amuah malatuih. Anyo dek paruik indak malatuih tangkah karuang, tapi baa, indak ado lai luangannyo, ko nan mambuek panyakik tibo. Jadi, nampaknyo dek awak, kalau nan bakalabiahan tu lah karajo setan. Nan kaduo, mambuek awak sakik, an-naumul katsir, banyak lalok. Lah jaleh awak dilahian nan pandai dahulu manga, salain daripado manangih, lalok. Sajak mulai ngenek lalok, gadang lalok, mangaji lalok jo bu. Jadi, kalau lah banyak lalok, itu ujuangnyo panyakik. Nan labiah bana panyakik apo? Lamah iktikad. Tipis keyakinan. Sabab pangana ko lalok. Apo nan dibuek ndak amuah jadi, sabab pangana ko ndak labiah daripado lalok. Baa ka manggaleh awak makuak ja. Baa ka mangaji, beko kaji nan ka dapek, malahan nan takana manga lalok. Jolong mulai agak dulu, jago talambek daripado kawan. Banyak lalok, iko mambuek panyakik di tubuah awak. Nan katigo panyakik ko, al-kalamul katsir, banyak mangecek. Ndak ado nan ka disabuik lai, tapi nan nak mota je. Kalau lah banyak mangecek ko panyakik. Sabab banyak kecek, banyak salah, banyak carito, banyak duto. Iyo toh? Jadi, jan banyak-banyak mangecek. Kalau kayo ba, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri, falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, hendaklah dia mengatakan perkataan yang baik, kalau ndak ado nan ka disabuik lai anok. Lai tahu anok? Diam lai tahu? Samo jo ijan mangecek. Tu diam tu. Ko ndak ado nan ka disabuik, nan nak mota aja. Tapi kok mangaji awak mota nak bara. Di Dawik tapasia agak tigo sumbun pagi. Lah bara banyak ota tu. Awak sorang. Jadi jo. Mangaji awak dikaji kitab. Jadi. Tapi kalau maota mabian ari, mabian wakatu, itu mambuek panyakik. Jadi, tigo macam nan banyak ko, sakik awak dek. Iyo toh? Banyak makan, banyak lalok, banyak maota. Jadi, di dalam kito mempelajari ilmu tasawuf, artinyo untuk membersihkan batin, sabab batin ko panyakik e ndak ado urang nan tahu lah, kecuali awak nan punyo. Iyo apo indak? Kok sakik tubuah nampak dipandang mato, kok luko tubuah nampak darah taserak. Tapi kalau batin sakik, urang ndak banyak tahu, nan paliang babayo panyakiknyo tu bisa lo mamunahkan ibadah nan dikarajokan dek awak. Ko nan paliang babayo. Jadi, gunoe kito mangaji ilmu fikih untuk paham dengan ilmu syariat. Gunonyo kito mangkaji tauhid supayo jan kito berbuat syirik. Gunonyo kito mangkaji ilmu tasawuf supayo panyakik nan ado di batin awak ko cegak. Dapek dek awak kebersihan jiwa. Jadi, fikih tanah yang subur, tauhid bibit, fikih bibit yang unggul, tauhid tanah yang subur, tasawuf pagar yang kokoh. Jadi, tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan harus kito pakai. Awak bailmu fikih, ndak ilmu tasawuf doh baa. Man tafaqqaha bila tasawufin tanafaqah. Orang berilmu fikih, kalau ndak ado ilmu tasawuf, munafik. Wa man tasawwafa bila tafaqquhin tazandaqa. Orang berilmu tasawuf tanpa fikih, kafir zindik. Tapi orang yang mangumpuakan kaduo-duonyo, fikih iyo, tasawuf iyo, tahaqqaqa, itu yang dikatokan tahqiq. Tahqiq ko baa? Sabana-bana insan hakiki. Baramal zahiriah, nampak dipandang mato, manuruik hukum syariat, dengan ilmu fikih, mangatakan mulutnyo Allah, hatinyo hadir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko neh. Tapi muncuang mangecekkan Allah, hati mangana nan lain, karano ndak berilmu tasawuf, munafik, lain di muluik, lain di ati. Tapi tasawuf ciek ndak ado pakai fikih, sahinggo jo sumbayang ge ndak sato lai, kafir zindik. Kafir. Di dalam jo mangana Tuhan, tapi ndak baujuikkan dengan karajo. Ndak ado awak bauduak, ndak ado baistinja, ndak basyariat dalam sumbayang. Piciang jo mato sudah, kafir zindik. Jadi, baanyo, baramallah syariat dengan hukum fikih. Betulkan caro istinja, betulkan caro berwudu, jaleh-jaleh aia nan diambiak. Sabab aia ko ado air mutlak, ado air mustakmal, ado air musammas, ado air mutanajis, nan diambiak air mutlak, betul-betul aia bana ko, tanpa ado dipakai. Itu. Kemudian caro berwuduk pun harus kito dipelajari. Ado jo kadang-kadang mambasuah tangan saparo jo nyo. Karano sampik baju e, dibasuah jo saparo. Ah, kok takatu payah sumbayang jo awaknyo. Lai sah sumbayangnyo ndak? Baa mako ndak? Karano uduaknyo ndak sah. Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Wudu anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Kalau ndak sah uduak, berarti sumbayang ndak sah. Ah, itu. Yang karajiah, tubuah aku nan kasa, ain sabalah kalua. Yang sabitah, tubuah aku nan aluih. Si wujud am itu nan manjadi rohnyo, seakan-akan si wujud am itu nan hakikat diri aku. Seakan-akan, bukan sabananyo. Dek karano manjadi rohnyo sipaik Tuhan, jadi seolah-olah sipaik Tuhan tu nan sabana diri aku. Seolah-olah, tapi bukan itu nan sabana diri. Nan sifat Allah ko, nan tajali di diri, bukan diri. Ah, ko hati-hati. Iyo toh? Samo tangkah urang bacamin, seolah-olah bayang-bayang tu bana nan camin. Sabananyo bukan itu nan camin. Bayang-bayang ko nan tajali dakek camin. Nan camin tu mah kaco tu. Iyo toh? Bayang-bayang nan nampak tu ndak camin tu doh. Tapi di ndak bisa mamisahkan antaro bayang-bayang dengan camin wakatu bacamin, seolah-olah lah bayang-bayang tu pulo nan camin. Seolah-olah, tapi bukan sebenarnya. Karano di ilmu Allah mangko ka tahu aku. Iyo toh? Iyo, di ilmu Allah mangko ka tahu awak. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Lai ado nan ilmu awak? Karano dek kudrat Allah mangko kuaso aku. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Karano dek iradat Allah mangko bakahandak aku. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Karano dek sama Allah mangko mandanga aku. Sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Karano dek basar Allah mangko maliek aku. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Karano dek kalam Allah mangko bakato aku. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Tiado upayo aku untuak manolak nan jahek, indak lo ado dayo aku untuak maelo nan baiak. Tiado kekuatan yang terbit daripado aku, malainkan dengan Allah samato-mato. La haula wala quwwata illa billah. Ah, itu. Ndak ado di awak doh. Karano saluruhnyo itu adalah Allah nan punyo sipaik. "Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Tidak melempar engkau, ya Muhammad, seketika engkau melempar, tetapi Allah yang melempar. Nyo lah jaleh tangan nan mangado je. Tapi kecek Allah baa? Ndak angkau nan mangado doh. Allah nan mangadonyo. Padahal nampak tangan nan mangado. Tapi nan kecek Allah baa? Allah nan mangado. Isinyo baa? Indak ado awak nan punyo kudarat doh. Ndak ado awak nan punyo iradat doh. Saluruhnyo adalah sifat Allah. Ndak ado di awak doh. Di awak doso nan adonyo. Lai ado badoso katigo? Takah ko rancak janiah-janiah yo. Badoso lo katigo. Nan sancak-ancak ko, nan putiah-putiah ko talakuang yo. Ado lo badoso ko? Kalau nan putiah talakuang ndak ado doh, Buya, tapi kalau itam talakuang, eh. Iyo takah tu? Oh, ndak. Nyo talakuang ko kan nan bapakai sacaro zahia ko nyo. Kalau pakaro doso ndak badoso, talataknyo di batin awak. Iyo lai ado awak badoso? Iyo lai. Dek ado badoso tu lah mangko awak namuah sumbayang. Dek badoso tu lah awak mangko awak mamintak ampun ka Allah. Jadi, kalau urang indak badoso, ndak na sumbayang, ndak jadi masalah lai. Batua, sabab doso indak ado lai. Di urang ndak sumbayang tu mangaku indak badoso. Lai ka mungkin ka abih doso ko batambah doso. Lah jaleh indak sumbayang tu badoso. Tu mangko awak sajak mulai kini, dari awal sabalunnyo sampai kini, indak ado nyo baganti-ganti awak baibadah doh. Indak na dalam wakatu sumbayang, nan ati awak tatauk mangana Allah. Sabab ibu bapak kalau dicaliak, alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Nan tasurek ado nan dibuek di dalam karateh, ado pangarangnyo para alim mujtahid, bisa kito baco. Kalau nan tasirek ko mah alam nan gadang, kito caliak di bumi Allah ko, bara keindahan alam, tu saluruhnyo palajaran li ulil albab, bagi orang yang mempunyai akal. Kalau urang baaka, ndak ado sio-sio Tuhan nan manjadian doh. Awak lai ado bakutu di kapalo? Rancak. Baa mangko rancak? Iduik lo urang tukang jua sipek, sikek rapek, bamban. Kok ndak bakutu awak, tantu sikek ndak laku doh. Kalau ndak laku sikek, jua anak ka diagiah makan, karajo manggaleh sikeknyo. Untuang awak ado bakutu, laku sikek. Kan rancak lo tu ndak? Ado maliang, rancak. Baa mangko rancak? Iduik lo urang tukang manjua kunci. Kok ndak ado maliang, tantu ndak paralu no mah dikunci doh. Iyo toh? Jadi, kalau ndak ado maliang, baa ka urang tukang manjua kunci? Ka nan digaleh kunci tu nyo. Anak 13 ka diagiah makan. Baa ka? Untuang banyak maliang, samakin banyak maliang, samakin laku kunci. Iduik lo urang tukang manjua kunci. Banyak pianggang di sawah, rancak. Baa mangko rancak? Iduik lo urang tukang manjua racun pianggang. Kok ndak bapianggang padi, urang manjua racun ndak laku doh. Kalau ndak laku, indak na we maminum racun, amuah jo mati. Sabab pitih pambali makan ndak ado, racun ndak laku. Untuang banyak pianggang, laku racun. Iduik lo anak e, 14. Kalau tadi bara? 13, kini 14. Ba banyak anak, urang rumah duo. Sorang tujuah, sorang tujuah lo. Tujuah tambah tujuah, 14. Ah, itu. Jadi, apo nan dibuek dek Allah Ta'ala ado hikmahnyo. Tapi, tolong jan salalu mancaliak kapado diri awak sorang. Tolong pandang saluruh makhluk nan ado di ateh dunia ko. Sabab yang makhluk Allah ndak awak jo doh. Ah, itu, indak kito jo doh. Kadang-kadang ibu bapak ado nampak dek urang sagalo macam mambukak aurat. Ndak ado dibahasa dek urang ko salah lah. Terjadi kadang-kadang banyanyi di ateh pentas aurat bacogokan, ndak ado urang nan mambahas doh. Banyak keonaran terjadi, ndak ado nyo kecek sasek doh. Mangaji awak takah kini, ado lu urang mangecek sasek. Kalau manuruik ambo, urang nan indak mangaji tu nan sasek. Masa urang mandakek kapado Tuhan nan sasek? Barati urang nan manyabuik sasek ko, utak e sasek. Ah, itu. Urang nan mambalakang kapado Allah, ndak ado nyo kecek salah doh. Urang nan indak sumbayang, ndak panah nyo bahas doh. Urang mangaji, bahas supayo dakek dengan Allah, karano di dalam Quran Allah mangecek, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kapado Aku. Gunonyo awak dibuek dek Allah untuak manyambah Allah. Manyo Allah tun indak barupo, indak batampan, tapi awak disuruahnyo manyambah Inyo. Baa caro e kalau indak dikaji? Lai ka mungkin? Sadang caro mambuek lapek jo harus dikaji. Iyo toh? Caro mambuek onde-onde harus dipelajari, apolagi caro batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado lo mangecek sasek, barati urang ko aka kurang. Ah, itu. Terus baa? Tapi itulah kaji ibu bapak. Nabi Muhammad ko baiak apo indak? Elok atau salah? Pi kok ditanyoan ka Abu Jahal? Ah, itu. Jadi, barana ka eloknyo Muhammad ko, kalau ditanyoan ka Abu Jahal buruak jo dek e. Ah, jadi itulah yang dikecekkan dunia. Ah, itu. Sadangkan zahiriah di ateh dunia ko, kalau ndak dipelajari, kalau ndak dikaji, ndak tahu awak doh, apolagi caro jo Tuhan. Dan awak pun disuruah taruih manyambah Allah Ta'ala ko. Sajaleh-jaleh tu Quran dasar tarikat. "Wa allau istaqamu ala tariqat la asqainahum ma'an ghadaqa." Jikalau berpegang teguh kamu dalam ilmu tarikat, kamu akan mendapatkan air yang segar, obat segala penyakit, yaitunya air ma'rifatullah. Tu Quran tu. Mana ado? Quran. Kemudian dibaco sabanta ko, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Itu Quran. Huwa berarti zat Allah yang gaib bersama kamu. A mano nan Tuhan yang basamo awak tu? Nan awak lah jaleh kuah. Kan iko awak nak? A nan Tuhan basamo awak tu mano eh? Tu Quran. Baa kalau ndak dikaji? Jadi, kaji tarikat ko Quran dasarnyo, hadis dasarnyo. Ah, itu. Jadi, ado lo kadang-kadang manusia mangaji tarikat ko sasek, dasarnyo indak ado. Kalau awak andia, baguru awak, ijan manyalahkan urang nan lah bakaji. Kan itu kaji nak? Ah, itu. Ambo panah lo suatu sisi, ambo baco dalam kitab Madarijus Su'ud dan kitab Fatahus Samad. A kecek e di dalam tun, setelah Abdullah menikah dengan Siti Aminah, baa kejadian orang Arab, orang anak gadis lain? Matat mi'atani ra'atin, mati 200 urang padusi, bi Bani Makhzum, di Bani Makhzum. Baa mangko mati? Karano tadanga Abdullah lah bajodoh dengan Siti Aminah. Ado sabagian urang mangecek, baa kalabiahan bana tu. Sampai mati lo dinyo. Boh kalua kaji ko kitab eh. Caliak dalam kitab Madarijus Su'ud. Cubo baco. Manga mambaco kitab tu, kulik kitab tu juo ndak pandai baco dah. Sabab kitab tu Arab gundul, tulisannyo dari kanan. Sagadang-gadang ko tulisannyo, lah jaleh bodoh. Ndak pandai mambaco kitab, pandai pulo manyalahan urang nan bakitab. Jadi, kalau bodoh tu awak, jan manyalahi, cari jalan. Iko awak lalu dakek rumah urang, nampak dek awak urang sadang manggulai, lansuang awak cacek jo, gulai ko ndak lamak ko doh mah, berang urang ko ka dakek awak tu sayang. Alun dikinyam dek awak gulai urang ko, lah pandai awak mangecek gulai ko ndak lamak. Kalau awak bodoh, indak pandai manggulai, kecek nyo ndak pandai. Nyo duduak awak di sinan dulu, kinyam raso kuah gulai urang ko. Baa raso e? Kurang garam atau cocok, mangko bisa awak berkomentar. Iko alun dicaliak sosok jarami e leh, alaik-alaik gulai ko nan dek urang, lah bisa lo mangecek gulai urang ko ndak lamak dah. Ah, itu. Jadi, kalau kito manusia yang bertuhan kapado Allah, tolong tanyo diri, awak kecekkan urang tu salah, awak lah batua? Awak kecekkan urang ko sasek, nan awak baa? Tolong pareso diri awak. Iko ado pulo ko makhluk Allah Ta'ala nan takah ko bantuak e. Jadi, di awak jan, kok ado awak nan gak lain bantuak e daripado ilmu nan ado di awak, jan awak lansuang jo mangecekkan urang tu salah. Sadari jolah, waso ilmu awak sangenek baru. Kitab ko banyak, ilmu ko banyak, mungkin nan ado di urang tun alun takaji dek awak lai. Jan lansuang jo mangecek, iko saganjia daripado awak, indak ado nampak dek awak, indak ado tadanga dek awak, lansuang jo awak mangomentar. Ah, itu kaji tu salah tu. Sabananyo awak nan andi. Ndak kaji tu nan salah doh. Batun, alun tibo kaji awak di situ. Alun panah takaji di awak. Karano guru awak itu je nye. Tantu kaji nan dapek dek e je nan diagiah dek nya. Kiro di nan lain tu banyak ilmu e. Tinggi sikola e. Tacangang awak mandanga kecek e. Ijan dipasalah urang dulu. Uruik jolah dado awak, sadari jolah awak urang kurang ilmu. Cari ilmu baliak. Tu caronyo. Tak paralu doh banyak-banyak. Ah, jadi, oleh sebab itu, dek awak ko dasar. Dasar diri awak tanyo. Kemudian di dalam kehidupan ko, kito ndak buliah doh memecah belah. Takana dek ambo pasan baliau almarhum Kiai Haji Arifin Ilham kapado anaknyo, "Nak, kamu ke sini dulu, Nak. Abi mau pesan pada antum." "Apa, Abi?" "Indonesia ini berbagai macam ragam. Ada satu sifat yang perlu kamu pakai supaya kamu aman." "Apa itu, Abi?" "Diam." Ah, sifat yang dipakai? Diam. Yo nampak kalau dicaliak urang diam tu nan salamaiknyo. Kalau banyak mangecek, walaupun betul di hadapan kita, belum tentu di hadapan yang lain betul. Ko nan dunia Indonesia kini ko. Jadi, ubek menghadapi berbagai macam ragam ko manga diam. Anok jo awak. Sabab dunia ko lah kambang. Manusia ko lah banyak. Kalau ulama di zaman kini tumbuah bantuak tindawan banyak. Tapi yang jaleh, Al-Quran saayek jo ndak ka ado batambah dah. Sajak dahulu 30 juz sampai kini 30 juz sajo. Nan Tuhan Allah ndak ado tuka dah. Dulu Allah Tuhan buya dulu, nan buya kini Allah yo Tuhan. Jadi zaman boleh bertukar, keyakinan jangan pudar. Musim boleh berganti, tapi nan iman jan sampai mati. Silakanlah tata cara adat ko atau keadaan alam ko, pemimpinyo ko lai lo caronyo, iko pemimpin lai lo caronyo, tapi barakidah kapado Allah, ndak ado lai-lai dah. Baa nan dahulu, takah tu jo sampai kininyo. Nabi Muhammad, nabi buya-buya kito dahulu. Buya kini, Muhammad jo nabinyo. Ndak ka batambah hadis agak sabarih jo kini dah. Batua, sabab hadis tu perkataan Nabi, sifat Nabi, perbuatan Nabi. Tu nan hadis. Samantaro Nabi tu lah maningga. Lai ado ka batambah kato agak sakalimaik jo? Urang nan bakato tu ndak ado lai. Lai ka batambah sipaik agak ciek jo? Sia nan ka basipaik, nyo lah maningga. Jadi, bara banyak hadis setelah Nabi maningga, seperti itu jo sampai kini banyaknyo nyo. Ndak bisa ditambah, ndak lo bisa dikurangi. Jadi, awak mangaji pakaro diri awak sandiri. Kano awak jan sampai bagala urang ndak tahu diri. Ado lo urang mangecek tu nak, ndak tahu diri ko aja. Kalau ndak tahu diri, baa kasudahan eh? Elok karajo ko buruak? Baa mako buruak? Inyo lai badirinyo, tapi ndak tahu dek di. Ka ado baso urang takah tu ndak? Ko paja ko ndak tahu diri. Ka ado baso takah tu ndak? Kalau ndak tahu diri ko disabuik urang, pasti ndak elok tu doh. Buruak. Nde si anu yo tahu nae dek dirinyo. Elok tu buruak? Elok. Jadi bantuak baso nan takah ko, iko lah biaso di baso Minang ko. Si anu tahu na dek dirinyo. Mukasuik e baa? Lai elok parangai e, luruih jalan e, salamaik itikad e, ko urang tahu diri. Sahinggo Nabi mangecek, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Barang siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Jadi, pangka urang tahu dek diri ko, kiro urang tahu dek Tuhan. Kalau ndak tahu diri, barati urang ndak tahu dek Tuhan. Awak disuruah tahu dek Tuhan, ka Tuhan. Caliaklah akhir surah Al-Kahfi. "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa yang ingin menemui Allah, maka hendaklah dia beramal soleh. "Wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Jangan mempersyarikatkan dengan menyembah Tuhan seorang pun jua. Jadi, jo manyambah Tuhan jan dipasarikatkan sorang juo, baiak nan manyambah maupun nan disambah. Baanyo, memang nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Ndak sato nan lain dah. Undi kini ambo lai sato mangko, Buya. Baa sato eh, matu ma ambo angkek takabia. Sia nan punyo kudarat, ko iyo awak sato. Awak punyo kudarat atau Allah? Dibaco, "Allahu Akbar." Manyabuik kalam Allahu Akbar tu, kalam awak atau kalam Allah? Bakahandak awak rukuak, iradat awak, iradat Allah. Tahu awak, awak mambaco Fatihah, ilmu awak, ilmu Allah. Ah, mano nan awak nan sato tu? Mano nyo nan punyo awak tu? Kan iyo Allah sadonyo. Jadi lah jaleh dalam Quran, "Wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada." Jangan mampasarikatkan iyo orang dengan manyambah Tuhannyo orang akan seseorang pun jua. Jan sato nan lain, Jan sato sorang juo di dalam manyambah Allah. Al-abidu wal ma'budu wahid. Urang manyambah jo urang nan disambah, cieknyo. Ha, tu kaji e. Mano nan punyo awak ndak ado lah. Bila jaleh hayat, ilmu, kudrah, iradah, sama', basar, kalam tun, itu sipaik ma'ani, sipaik Allah nan tajali di diri awak. Kan ndak sipaik awak dah. Iyo toh? Ajo itulah awak bakarajo sado e. Mancaliak jo basar Allah, mandanga jo sama' Allah, bakato jo kalam Allah. Mano nan punyo awak? Iyo lai ado. Di indak ado nan punyo awak doh, tu mangko sipaik Allah tu nan manyambah. Kama nan ka diadokkan? Kapado Allah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Sungguahnyo aku mahadokkan aku akan wajah aku bagi Allah nan manjadikan langik jo bumi. Itu nan kecek kalam awak. Iyo toh? Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sadonyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, bakaun billahi. Kekal dengan Allah, lenyap dengan Allah, kekal dengan Allah. Ha, itu. Itu awak. Kama diadokkan? Kapado zat Allah. Jadi itu kecek Allah, carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau ndak dengan aku, mencari aku, indak basobok. Awak pai ka rumah urang, kalau ndak jo urang punyo rumah tu pai doh, ndak tantu awak di ma rumah tu doh. Iyo toh? Tapi kalau awak pai ka rumah urang, kalau jo urang punyo rumah tu awak pai, ndak paralu batanyo awak doh, taruih jo lah. Iyo toh? Tapi kalau ndak jo urang nan punyo pai doh, ndak basobok doh. Batanyo-tanyo awak ke. Batanyo awak ka urang nan punyo tu doh nyo. Ancaklah jo inyo jo pai. Ha, itu. Carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau ndak dengan aku, ndak tahu sia nan aku. Jadi, pilah dek kaji, Syekh Zinun Al-Misri pernah ditanya, "Ya Syekh Zinun Al-Misri, bima arafta rabbak?" "Ya Syekh Zinun Al-Misri, dengan apa engkau mengenal Tuhan engkau?" Dijawab oleh Zinun Al-Misri, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku. Jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Ambo mangana Tuhan jo Tuhan. Kalau ndak ado Tuhan, ambo ndak bisa kenal ma nan Tuhan. Tu mangko beriman dengan Allah ko, picayo dengan Allah. Indak picayo akan Allah doh, picayo dengan Allah. Kalau ndak jo Allah kito baiman, ndak bisa awak baiman doh. Bo nan punyo awak ndak ado doh. Awak ndak ado nan pandai doh. Jadi awak pangka ko ndak ado. Iyo ko? Awak sabalun lahia lai ado? Awak sabalun lahia lai ado? Sabalun dilahian awak lai ado? Bilo ado awak? Setelah lahia. Ba, ado pangka atau tiado? Ado pangka atau tiado? Kalau tiado pangka, ka babaliak lo baliak manjadi tiado. Barati awak ko tiado. Allah wujud, ado. Ndak ado kambali baliak doh, ado je nyo. Iyo toh? Nan awak sabalun ado, tiado. Satiok tiado, akan kumbali kapado tiado. Tu nan fana namo e. Artinyo lenyap. Kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sakalian nan ado di ateh dunia ko lenyap. Yang kekal zat Allah, wajah Allah yang mempunyai kemuliaan dan keagungan. Jadi dasar e lenyap, kembali baliak kapado lenyap. Sia nan tingga leh? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi awak jan kembali kapado nan lenyap. Kembalilah awak kapado yang melenyapkan. Jan awak kembali kapado nan tiado. Kembalilah awak kapado Zat yang Maha Ado. Kalau lah di dalam ilmu Allah awak, barati ado lo awak taruih dalam ilmu Allah. Aba mangembalian e, kekalkan dawamul ubudiyah zahiran wa batinan. Kekalkan ubudiyah zahir dan batin. Awak duduak basamo. Walaupun tubuah awak basamo, tolong asiangkan ati awak jo Allah. Hati awak ka lai tahu awak ndak? Lai tahu awak di ati awak? Panah basuo? Tu bilo tahu, eh? Bilo awak berkenalan dengan hati awak? Wak lai ado bahati? Panah awak basuo jo ati awak? Baa kok ndak basuo, pi punyo awak, pi ndak panah basuo. Hati nan ado di awak ko ati sia? Ati urang, ati awak? Lai dibao ati kamari? Pulang awak lai dibao lo ati pulang? Panah awak basobok jo ati awak? Ha. Lai kin kamari dibao nan basobok? Indak jo panah doh. Alai ati baru tu ah. Ha, ka dio nak mangaji ati baru. Lai kin kamari dibao, mangaji ati dibao. Pulang beko ati dibao, kalau lalok dibao, mandi dibao, bauduak dibao, kama pai hati dibao. Tapi sampai kini nan jo ati alun jo basuo lai. Jadi nan awak bao ko apo? Ha? Ha? Tapi basuo ndak doh. Baa caro mambawo ndak basobok jo awak? Kalau nan biaso, kalau awak ka mambawo sasuatu tu, basuo dulu mako si biasa dibawo. Dibawo tasabiah, basobok dulu tasabiah. Mako bisa dibawo. Iyo tak? Basuo ape? Alah basuo dulu mako bisa dibawo. Ah, kalau ati alun basuo lai, tapi babawo jo ka ma pai. Ah, di siko kembali kepada rasa dan perasaan. Iyo tak? Wak lai minum? Lai minum? Tahu wak nak mampabedan paik jo manih? Jadam baa raso eh? Gulo baa raso eh? Panah ndak awak pareso di lidah awak? Apo alaik mampabedan di lidah tu? Di ma latak alaik e dibuek e dek Tuhan? Lai panah awak pareso? Baa bantuak alaik e ndak panah batuka-tuka. Tapi jaleh jo dek e ko masin ko, ko manih ko. Kan iyo ndak? Kan iyo? Ndak panah kito basobok doh. Tapi dengan perasaan ko lah kito rasoi, taraso barang ko manih atau masin. Hati takah tu lo. Orang yang tahu dek ati ko baa, perasaan hati ko bisa manarimo ilmu ko. Tu urang yang mampunyoi hati. Jadi, sacaro sandiri baa, jo zahia awak ndak nampak baa bantuak ati awak. Tapi jo raso, urang mampunyoi ati lah nan bisa manarimo kaji ko. Tapi ati ado manarimo indak juo doh, ka ma masuak awak ka dalam narako jahannam. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh sebenarnya Kami lemparkan ke dalam neraka Jahanam kebanyakan isinya jin dan manusia. Sia nan partamo manusia nan mancubo narako Jahanam tun, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada mempunyai hati, tapi ndak mangarati. Tu nan partamo. Jadi awak lai mangarati awak? Lai. Barati hati awak ko jo parasaan lah kito buek hati ko hadir. Jo raso. Paralu lo dibalah dado dah. Kalua ko mati ko ah. Ado nah itu, manga pandai tu. Kan ado pandai dah. Jadi, sangka iman lumbuang agamo di dalam hati jantuang awak tun, itu bantuak e nan batubuahannyo, tapi nan isinyo sabananyo hakikat. Dibalah na dado ndak nampak gai kalimat Allah tu sinan dah. Tapi wak e karajo tetap mangatokan Allah. Baa bantuaknyo hambuihan jantuang takeko Allah, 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 Allah. Tahu ndak tahu awak, nah inyo tetap berzikir kapado Allah. Ai ko nan diikuikan awak ko dalam diri awak. Didangaan awak tu. Aluih di baliak nan aluih, haniang di baliak nan haniang. Di siko awak malatiah diri awak. Kok malam ari, lah lalok urang, ndak paralu nan nampak dek urang banyak, do rancak ndak nampak dek urang banyak, badialog awak jo Tuhan je nyo. Ndak ado nan ka dibaco zikir e, dilipek kua, kaki takah kua, cubo dimanuangan. Pi jalan suang lalok jo. Ndak ka taraso doh. Ko lai bamanuang, tapi iyo bana haniang jo lai. Anyo urang palalok ko ado lo kalabiahan e. Patuah. Apo nan disabuik inyo maangguak jo tu kalabiahan e kalau urang lalok. Iyo, ciek tu nan dipacik dek awaknyo kalau urang lalok ko, patuah. Nyo ndak panah manyangkah apo nan disabuik. Ajo nan disabuik nak awak e. Manaku ajo nyo. Kadang-kadang awak mangecek, "Nan ado baka, Pak." Iyo, je. Tu kancak ne awak barusan jo urang pakuak. Iyo, iyo, je. Kurang aka, Pak, nyo mah. Tu kalabiahan e kalau urang makuak ko. Baurusan capek je nyo. Ndak ado nyo maangguak tu, ndak ado urang bapikia dah. Kalau jo awak kan mananyo ko, iyo indak? Dipikia ne dulu, walaupun anak ketek. Tapi kalau urang lalok tu ado lo kalabihannyo, ndak ado pikia ka dah. Iyo ndak, cubo langsuang. Iyo je. Lah, atu kalabiahan e, baiyo-iyo awak lah suah kalau urang nyo makuak. Kamudian ciek lai, ko ado kawan pakuak, ko ado yo ancak. Ko diagiah dek awak duyan dek urang duo nyo makuak, awak jo kaduo-duo lai. Awak jo mangamehan, awak jo makan lai. Baton, inyo maiyo ajo nyo. Lai ajan di duyan kaduo-duo ko nyo nan mangguak dulu, yo je. Nan awak nan jago ko ndak ado mangguak bana doh. Pi bilo mamakan beko, awak je lai. Sabab inyo maiyo ajo nyo. Ado lo ancak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, di dalam puruak kaji, seluruhnyo adolah kembali kapado amalan. Samakin acok kito manyabuik Allah, barati samakin taraso dakek wak jo Allah. Jadi, sabuik Allah tu. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Atu di Makkah banyak tulisan itu. Mulai dari Madinah menjelang Mekah Al-Mukarramah, itu banyak di tapi labuah tun, dakek bukik-bukik tun, batagaan palang gadang, tulisannyo, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim." Lah tibo na di kota Makkah, tu banyak tulisannyo tu, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim." Labiah 400 kilo antaro Mekah jo Madinah. Banyak tulisannyo tu. Tapi ancak lo nan urang pakuak ko, anyo lalok je lah tu oto tu nyo. Ndak banyak-banyak maota. Kiro urang lalok ko ndak maota. Nyo anok je nyo. Ndak ado nan dapek dinyo dah. Kalau ambo mupacaliak, mupareso tu. Subhanallah wa bihamdih. Maha suci Allah yang Maha Terpuji. Subhanallahil azim. Maha suci Allah yang Maha Besar. Jadi, kesucian Allah tu, itu gunonyo mambarasiahkan ati awak. Baco tu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tu sadakah tu. Kok dihadiahkan ka dakek urang, manjadi sedekah tu. Itu. Sabab kecek Nabi, "Inna bikulli tasbihatin sadakah." Wa kulli takbiratin sadakah, wa kulli tahlilatin sadakah. Satiok tasbih, sedekah. Satiok takbir, sedekah. Satiok tahlil, sedekah. Tu di dalam kitab Musnad bin Hambal. Sedekah. Jadi, oleh sebab itu, awak ndak ado pitih nan disadakahan, baco tasbih. Baco tasbih. Banyak-banyak. Ha, baco tasbih. Sainggo mangelilingi Ka'bah tu, kok ndak dapek bacaan tawaf, itu seluruh disuruh mambaco tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Disuruah mambaco tu. Sakali baco tu, mako tumbuah 10 rumpun tanaman kito di dalam sarugo. Tu kalabihannyo. Bacolah tu. Sabab tu pasan Nabi Ibrahim. Caliak dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah. Di sinan diterangkan, wakatu aku batamu dengan Nabi Ibrahim, nyo suruah umaik aku bercocok tanam di dalam sarugo. Baa caronyo? Dibaco nan tadi, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu dibaco supayo banyak tanaman awak di sarugo. Kali dapek dek awak nyo nak, itu baco acok-acok, siang jo malam, pagi jo patang. Kok dapek nyo mambaco, setelah mambaco surek Al-Waqiah. Lah dibaco surek Al-Waqiah sampai sudah, kanu ujuangnyo fasabbih bismi rabbikal azim. Bertasbihlah engkau dengan mamuji Tuhan engkau yang Maha Besar. Langsuang dijawab, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itulah kaji awak di malam kini, parasolah pelok diri awak. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.